Baik, saat ini sedang berlangsung penampilan spesial dari tarian Mahama Batik Beko. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Inilah budaya dari anak-anak Bantik yang terus melestarikan kita sebagai warga Bantik. Kita turut mensupport. Thank Saat ini kita masih menyaksikan tim tarian Mahama Bantik Bengkol. Dimohon untuk para masyarakat Bantik untuk bisa menempati tempat duduk yang telah disiapkan.